Pakjavalen dikhutnalen, šukar rat, ake me pozdravinava tumen, selam kerava tumen isto, šukar alen amenge ki amari Roma EU TV web portal, znači, sar uvek amen tačna hem trudinaja amen uvek te ova agjaar sveža, te šaj i tumenge da normalno akaja pozitivna energija amendar te da tumenge. Šukar avdive alen, znači, me nadinava ma deka na sine tumen doboka jekh pharo vikend, te vakerav jekh phari nedela, koga kerava lafi taro rabotno smislo, i deka panda jekh razlog isi tumen normalno te radujnen tumen, šukar te džan ko vikend, hem ujedno tumare najpašencar te normalno te osetinen la šukar dive. Nadinava ma deka o vreme da isto ka ovel šukar. Soske siem avdive amen akate, samo početak manglum, znači, te najavinav jekhe amare goste, kova so avdive ni slučajno, znači, nane izbirimo agjaar sar so valjani, nego ov tano izbirimo baš adaleske soske isi le normalno jekh baro petiti te da e romane nacijake, odnosno amenge e Romenge, ali o tom potom, znači, lestar ka kera hari pokasno lafi, ko samo početak mangava te zamolinav sa amare dikhutne, znači, te delinen o video, te spodelinen o video, te šaj te džal ko poviše amare Roma, te šaj te ukoristinen pe i poviše Roma da, znači, te ova poviše dikhe. Mora te navedinav isto deka amen šaj te dikhen amen i preku YouTube paralelno, znači istovremeno i ko YouTube da džala amari programa, kote ka šaj i tumen da normalno te abonirinen tumen, sar so pišinela već tele, kote šaj, znači, sar šaj te arakhen amen preku YouTube, komotno šaj, znači, preku YouTube te roden Rio Sevgjul Sali, odote ka abonirinen upre i uvek, znači, ka ovel tumen aktuelna amare emisije, odnosno amare informacije ka ovel tumenge uvek ko YouTube. Tumen šaj isto putem o YouTube te pišinen, komentarja te den, hem red reda javera bukja, isto sar preku o socijalna mreže, odnosno potočno Facebook. Sar so vakergjum, jekh pozdrav, pozdravinava sa amare dikhutnen. I jekh tikni najava, sar so ko samo početak već ko reklame tumen dikhlen, deka me akate stupinum ko kontakt jekhe amare phralea, so ka ovel tumen šajsaripe te šunen, hem te dikhen amare eminentno misafire. O rajo Ibrahim Gusani, taro Nacionalno koordinacija Vijeća romske manjine, hem Europsko internacionalno Roma un Sinti Demokratsko centro. Tema avdive ka pokušina normalno hari te upoznajna amare rajo o misafiri Ibrahim Gusani, hem ujedno te raspuča le normalno te dikha o razvoj e romengiri populacijakoro, kova kerela pe lafi taro ki Hrvatsko, potočno, pošto ov ki Hrvatsko sine dosta vreme odote zastupno. Pi odoleske me bi zamolinava, znači, amare phrale Ibrahime, te šaj te uključina le, ov i tano već akate, ake me odma ka uključinav le, jekh pozdrav. Pozdrav, šukar alen, Ibrahim Kušani. Šukar arakhlem tumen, ćerav tuće pozdrav, e EU televizija, kate so si romano portali, ćerav but selami amare phralenđe ki Evropa, so si thaj vi ko Balkan, me sem o Ibrahim Gušani, sar ka prezentuisadan ma, me sem ma sar šerutno pali nacionalna koordinacija e konsiljoski e Romengi, ani Kroacija, taj akana sem momentalno si amen jekh organizacija Evropako internacionalno romano taj Sinti demokratiko centro. Kaj ka avel akana ko 23., 25. juni, ani Austrija, ande Viena, ka avel goja organizacija maj bari ande Evropa. Da. Ka ava hari pokasno ko odova. Me mislinava deka Ibrahim, ka šaj ko Ibrahim te ačhova ili šaj. Mangea ko Dušani, sar tuke po šukar, po kolaj. Me mislinava deka Ibrahim, pošto već agjaar da ko telefoni amen šungjem amen, znači so Ibrahim i prema tome mislinava deka Ibrahim ne bi smetinel tuke te ačhova ko adava. Mange ne smetinel ništa, slobodno šaj, so, sar mange tu. Ibrahim, da. Neka kerdo, okej. Ibrahim, agjaar, me prvo zahvalinava tuke, znači, so na odbingjan ma, keda amen stupinem ko kontakt, me dikhlum deka tu sian jekh aktivisti, znači, već dosta berša, sian zastupno em aktivirimo sian, znači, ko romano pučiba. Odoleske, dali bi slažine tu mancar te dža odma amare pitanjencar, a ujedno pre te počinav, znači, me pitanjencar, me bi dav isto prostor sa amare dikhutnenge, znači, ako isi len nešto te pučen, hem pokonkretna pitanja, ako isi len, me ka trudina ma, normalno, lengere pitanja te postavinav len tuke, dokolku tu šaj adava te odgovorine, bi ovel ne fino, ako našti, pa ka trudina amen i ko javer prilike, normalno, adava te opravdina. Soske manuš bistrela, šaj ko momenti, i te na setinel pe ko nesave bukja, adaleske me smatrinava deka nane te oholjanen o phralja, ako nesave odgovora normalno našti da. Me, sar so pendžargjum tu, Ibrahim, me i te kako džanava deka sian, znači, jekh manuš, kova so sian i te kako spremno te odgovorine keda kerela pe lafi taro romani populacija. Pa dali bi slažine tu odma te počina, znači, amare pitanjencar? Naj problemi, me sam spremno. Da. A pokušav te odgovori, naj problemi. Koj tano Ibrahim Gusani? Ajde tu objasnin to hari. Me ka phenava ke me sem o Ibrahim Gušani, bijando 8-to decembro 1978-to berš, sem andaro Kosovo, bijando, momentalno ćerav trajo andi Hrvatska, a akana sem andi Nemačka, kate sar EU građanin, kaj ćerav bući, thaj kate sem familijarno, a aktivisti sem ake 20 berš, thaj ćerdem but bare si ma rezultatora, sar ma te pofalina ma, ali dikhav kaj mure phrala, pi Lumija, pi Evropa, džanen mungri bući so ćerdem, andi Hrvatska, thaj vi ande aver thema, so šaj sadem sar aktivisti, but bare buća ćerdem. Sa e phralenđe pali romani problematika, palo romano trajpe. Agjaar. Ake kratko najavingja, znači, koj tano o Ibrahim Gušani. Me bi odma džav sine ko mo pitanje so me akana, normalno rešaširinava pred me gostija te aven i kad bi irana amen hari palal ko prvo kongres, konferencija ki Austrija. Savi strategija sine o Kidimos? O Kidimos sine jekh bari strategija, jekh baro koncepto, so se dikhlam bari potreba, kaj si te čidini amen, te avas jekhitane, te avas ke, te avel o Kidimos, se bari potreba si ki Evropa se dikhas kaj trin bare organizacije, o IRU, sar o IRU, sar amaro, kaj sasa organizacija, jekh, akana ćerdile trin. I o problemi si so ni ćerdo pe normalno bući, dikhas kaj si bari potreba, kaj te avas khetane, thaj akana informirisadam tranda thema, romane lidera, aktivistora, so naj len, kaj si len fleka, kaj si len džungalipe pale pe rezultatora, nego kaj so si bare aktivistora, so si len ilo te keren bući pali romani bući, haj amen akhardam len, akana ko 23-to, 24-to, 25-to, i ka ovol jekh jedinstvena organizacija so manđel i Evropa, katar e Roma te aven khetanes, a vi e Sintora si amenca, te na bistara amare phralen, sostar, vi andar i Nemačka, andar i Germanija javisale, vi javisale vi andar Italija, javisale sintur andar i Francija, so mangas te phenas kaj akana si o vramo rodela amen thaj problemora so si amen, maškar amende, thaj maškar Evropa, thaj amaro narodo, amari populacija, kaj si mora te avas ketanes. E godolese dikhlam, a si amen bari strategija, so ka ćeras amare e laboratora, e laborat katar e Roma, so de Roma sam, se uvek phena, amen sam andi Evropa, 14, 18, 17 milionera, 15 milionera, ni džanas o numero, ni džanas o broj, so de Roma sam ukupno ani thema. Znači, vaćara samo gola so pisinen pe so si ano popis, ani lista e Romenđi so ćeren e države. Ali amen, naj amen amaro, faktički, te avol amen amari baza, amari banka katar i podataka, znači amare podatke, amare Datenschutz kaj te avol amen, thaj amen sam gola kaj mora te ćeras goda elaborat. So de čhavore, so de čhavore džan andi škola, so de purane si amen, so de ternimatar, so završisade, i gola buća mora te ćeras o elaborat prvo. I te phenas veropaće, amen si amen o rešenje, se normalno šaj te putre organizacija kana manđe, ali si o problemi Evropa ka phenel, so ka ćeren tumen, amen pindžara tumare problemora, a tumaro problemi si purano problemi. A dali si tumen rešenje kaj završini o problemi? Amen ka phena Evropaće, pa normalno kaj si amen o problemi, godolestar me manga te ćera tumenca bući, kaj te ava partnera, kaj te avol amen amaro, te avol amen, amen sar spona, te ava e Evropaće, te avol amen amaro kabinet ande Evropako Unija, te avol amen amare manuša so ka keren pale Roma, znači, na maj e gadže te ćeren, pale romani bući, nego mora te ćerol o Rom pale Rom, thaj mora te avol ista strategija, te avol amen kaj te ćeras zajedničko, thaj ka phena ketanes, jekitane, kaj te keras bući, te avol amen rezultatora. Amen šaj te las e gadžen, sar ekspertora, te dičhen so džana amen, a so ni džana te sikaven amen, ali kana odlučil pe katar e Roma, te odlučil o Rom pala o odlučenje, thaj amen džana kaj trubul te džal transparentno, e love, ani urbanizacija, ani, znači, ani objektora, te lačhara, lačho trajo e Romenđe, te avol len lengo trajo čačutno. Na sar i dekada so sasa dži akana, angluni dekada, o dujto dekada, 10 berš so trajisada. E, golese phenav, kaj akana si o vreme, kaj amen te štopirisara gova so ćerde maj anglal, okej, si disave rezultatora, ali najbut, sostar, dik, ako amen e manušen ni da len lenđe dokumentora, te aven len lengo statusno pučipe, znači, naj le dokumenti, naj le pasaporti, naj le lična karta, naj le Ausweis, ka phena, te razumin, golese vaćara maj but, vorbe, amare Roma, ako naj len o dokument, sar ka ćeren von o sastimasko pučipe, naj te avol len lesko zdravstveno osiguranje. E godolese, phralalen, si o potrebno te ćeras pe statusa, pitanjora bući, pale dokumentora e romane, haj te ćeras o elaborat, so de Roma si, so de čhavore, sar kaj phendem, e onda mora te phena e Evropake, aka amen si amen o elaborat, amen džana so de si amen i statistika e romani, andi Bosna, ani Srbija, ani Jugoslavija, ani Češka, ani Slovačka, thaj, dikhlam akana, kana sasa o vramo, palo korona, thaj, kaj phena, sasa but baro diskriminacija pale Roma. Sasa diskriminacija ani Češka, ani Slovakija, ani Srbija, svuda kaj amare Romen maren i policija, maren amare čhaven, maren amare džuvljan, maren amari nacija, e godolese si akana potrebno te mothas e Evropake kaj naštil, kaja, te ćerel pe amende, te ačhas palo anticiganizmo, kaj te na avol diskriminacija palo romano pučipe. Haj te dikha, so maj sigo te avas po kontakto, amen bičhaldam ki Evropa, kana sasa o, kaj marde e čhavoren ande Slovakija, e policija, kana sasa o vramo pali korona, palo kovid-19, amen sama anglune so intervencija kerdam, amen sa sama anglune so kerdam, humanitarno te pomognim pe, te pomožim pe amare manuša, ani eks Jugoslavija, ano eks thana, Balkan, ni dikhlam savo Rom si, dali si ov katari Makedonija, dali si ov katari Kosovo, dali si ov katari Bosna, nego bičhaldam podhitno, žurno, kaj phenda urgentno bičhaldam, odma te avol len hamase, pimase, o čhavoren, thaj e familija, kola so sesa pomaj čore, znači, te phena kola familije so sesa ugrožene. Da, da, da. Ja. Ibrahim, tumen akana tu spomningjan deka 23., 24., 25., deka ka kheden tumen ki Austrija, znači ka održinel pe jekh internacionalno kongres. Internacionalno kongres, konferenc, tako te kaj ćeras buči ketanes, katari tranda tema, amare phrale Roma, so si aktivistora, javisajle, thaj potvrdisade piro avipe, ka aven angote, haj kerdam rezervacija pale hotela, ali kaja si, phralalen, dičhen, amen naj amen fond, naj amen, nidam khanika sar te aven komandantora pe amende, te avel amen kaj vareko, ko si sar sponzor, nego amen avas katar amare love, privatno katar amare love, avas počinas o hoteli, počinas o sojbe, počinas o habe, thaj te keras ketanes, kaj zaberil pe ko ka avol o šerutno, kale organizacije, o viceprezidentora, ka izaberin pe but, but, but manuša, znači, sar kaj phendem, kaj mora zajedničko, kaj te ćera buči, phralalen. Da, da. Mo pučiba sine akana pretežno, kozom države ka oven ili kozom aktiviste, romane aktiviste ka oven akana taro države? Već koga kerela pe taro internacionalno kongres lafi, samo dozvoli, znači, keda kerela pe lafi taro internacionalno kongres, onda mora, znači, te oven poveke, neli, taro poviše države te oven aktiviste romane. Tačno, sem phralea, tačno, me sem zadovoljno tutar sa o lačho pučipa puče, golese si imam taro lačho komuniteti, kaj phenen taj komunikacija tutar. Phenas, kaj tranda thema, tranda države aven, po duj trin aktivistora, onda akana šaj phena 60, 80 i 90 aktivistora ka aven. A minimalno, a dži akana 70 džene javisajle. Javisajle. Dobro. O doktori javinela pe amenge, na džanava dali ka šaj te uključina le, znači tu ako šaj, dži kote me postavina o prašanje, ili ako isi tu već nekoj, soske manglja te uključinel pe isto o amaro doktori, odnosno doktor po antropologija, o Trajko Petrovski. Ako isi tu nekoj ko šaj, znači, akana ako šunena amen, akate o dikhutne šaj komotno te kontaktirinen le, hem te objasninen leske deka me već link bičhalgjum leske i te šaj normalno te ov da te lel jekh than akate. Amen, Ibrahim, ka dža podori ka amare, znači, programaja. Pre te postavinav tuke akana o pitanje, me bi isto pozdravinava sa amare dikhutnen, znači, dži akana o komentarja sa tane pozitivna i adava, najverovatno, već i tano, dokaz deka tu isi tu dosta manuša so bešena palo tute. Hem, isto mora te da prostor e manušenge, ako isi len neso pitanje prema tute, znači direktno odma neka pišinen, a me ka trudina ma te, neli, te, adava pitanje normalno te dav tuke, te šaj te odgovorina amare dikhutnenge. Mislinava deka adava isto i tano jekh način te šaj i te da prostor amare dikhutnenge, pošto i ola da trebela te šuna i lenda, neli? Na samo amen so već vakeraja. Jare, Ibrahim. Ja, mo phral. Dali tano, akana mo pitanje tano, dali uopšte registririmo ka ovel tumari organizacija? Naravno, ka ovel registririme andi Austrija, ka ovel amen glavno, haj ka ovel amen amaro, dujto podružnica ando Brisel, thaj vi o trito ka ovel amen ani Germanija. Thaj amen mangas te keras, samo izvini, sar manđe se ni phendem, so manga amen te ćeras kole organizacijasa, manga te ćera infocentrora. Anda sar savo them, te ovel amen po duj trin infocentrora. Kova si veoma, veoma, veoma bitno, sa e Romenđe, sostar amen, di sar kaj dikhen, naj amen, but medije, thaj ni džana so ćerdo pe ani Češka, ani Rumunija, ani Bugarska, ani Francuska, ani Italija ili bilo save države. E godolese si te aven amen amare info centrora, informativno centro, so ka del amen informacija, so si, na primer, andi Rumunija, so si, na primer, andi Bulgarija, thaj te džanas te džas, te das angle Evropaće te upući pe palo gola Roma so si momentalno so te ćerdol pe. Amare informa centrora ka ćeren o elaborat e Romenđe. Amare informa centrora ka džanas tačno broj objektora sode trubun te legalizirin pe. Amare info centrora ka ćeren o pučipe pale projektora. Amare info centrora ka ćeren, e godola si, phralalen, so mangas te ćeras khetanes bući. Na, numa i organizacija te putre, haj te bešes tuće, me sem prezidento, Devla, sar kaj phenen but Roma, se Roma, sar kaj džanen, sar čim so aven ke kava lumja, ke o bijandipe von phenen Devla te ava prezidento. Von ni džanen kaj te phenen, dali me džanav te ćerav bući sar prezidento, o pučipa, so si o prezidento, o šerutno, dali trubu te deas zor e prezidento, te žutisara le, te pomogni le, te da les moral, thaj te džal angla, a na, numaj amen musaj te avas kontraproduktivno, te ćeras kontra e prezidentose, sostar našti avel vo, me mora te avav. A dali si ma man škola, a dali naj ma man znanje, džanglipe, znači naj ma džanglipe, ama mangav te avav prezidento, pa Devla, pa Romalen, pa ajde te osvestina amen, ajde te keras khetanes. E godolese kala phrala, so sesa maj anglal aktivistora, so ni mukle len e bare krokodilora paša peste, te keren bući so mangena, sar akana amen so manga, e golese amen akana kerdam jekh amari unija, te phena, thaj amaro bešipe internacional te avel, vi e Sintora, vi e Roma te avas khetanes, sostar kola dikhen, kaj phenen, uladija, uladone Sintora, uladone Roma, Roma si pomaj but 17, 18 milionora, a Sintora si 2 dži ke 3 milionora. E godova si o problemo kaj von maj bare love len, a e Roma si maj palal, a e Sintonenđe ćerdilo vareso, sostar von si but tačno sesa von gova vreme e mudarimasko, kana sasa o dujto maripe, von hasarde maj but manuša, maj but familije, thaj akana si von reprezentirime sar Roma Sintora. Ali si o problemo, sas amen maškar amende jekh konflikto, sostar naj si amen zajedničko, kaj phena. Kava ko adava, ko konfliktija, ka muka, znači, akana keraja lafi taro samo šukar bukja, a posle kava taro adala konfliktija, soske sar so, znači, poopšteno ka objasnine, i odoleske, keda keraja lafi 23., 24., 25., znači, jekh tari unija te vakera romani, mangena te phraven, mo pučiba i tano so ka keren tumen akana javer, nego i romani dekada, ili pa o IRU, znači, amen samo IRU i Hrvatsko, IRU ki, na? Ašun, amen naj te avas kontra IRU, o IRU muk ćerel piri bući, amen ka ćeras amari bući. Ali ka dikhas, kas si le maj baro kvalitet, i Evropa ka pindžarel, dali si amen kvalitetno rešenje, dali len, len te avela len, dži akana, trin IRU-a. Sostar mora, phrala, trin IRU te avela amen? E golese si holjamni Evropa, Evropska unija, pe amende, sostar amen našti dogovorina amen. A amen dikhlam akana, kaj amen mora te avas khetanes, se dikhas kaj mora te avas jekh, thaj mora te džas angle, te rodas katar Evropa. Te avela amen amaro kabinet, te avela amen o Roma so ka ćeren ano evropake institucije, te avela amen ano tribunal evropako, ano Konsilio evropako, ano Strasbur, amaro Rom so ka ćerel bući e Romenđe, thaj te avela amen amare informativne centrora so ka ćeren bući direktno pe tema pire, thaj te avela amen so ka ćeren bući pire governmentosa. E goda si amaro pučipa, e goda si amaro zor, so musaj te avas khetanes, thaj mora te keras bući čačutni pala romano pučipe. Amen džanas so trubul te keras, haj si amen vi profesorora, vi doktorea, vi juristora, vi si amen but, but manuša kvalitetno so si amenca. Haj si amen vi duj advokatora, amare romane, so ka keren amenca buči pala kaja amari pučimatar, haj ka keren, sar te džal ekspertora ka aven amen, pale projektora, haj ka amen ka dikhas andar kova kabineto te bičhalas transparentno kaj džan e love. Transparentno te dikhas so džal pale Roma. Transparentno naj te dikhas maj but manđe nego tuće, nego te dikhas te džal transparentno direktno ke čorre manuša, te kerdon lenđe čhera, te džan e čhave ande škole, te avol o pučipe sasnimasko, te avol, znači, nama maj te indžaras amen paketora, the kartonora e Romenđe te han, nego musaj te keras jekh buči transparentno, paralelno, te avas alpari e gadženca. So džikno gova ni ćeras, amen ka avel amen uvek problemora. Golese phrala, phenav tuće, kaj me tuće na isarav so akhardan ma adžive akaja emisija, thaj te avav kate musafiri ćiro, thaj amare phralengo, pe sa o Evropa, thaj po Balkan, dikhav kaj but pučimatar si, amare phrala so čhon amenđe o pitanjora, pučimatar, aj amen sam kate kaj te das len gova ansvero, gova odgovor, so trubul te vaćaras. Amen ka ćeras lafi, thaj vorba ka ćeras vi e bare manušenca, sar kaj si o Charles Michel, Evropako šerutno, a i ka avol o David Maria Sassoli, o prezidento katar Evropako parlament, amen ka das amare gndora, amare ideje, so trubul te džal palo savo artikolo, te čhas nevo zakono, nevo gndo, nevo praktika, nevo strategija te keras. Maj angle, dikh, amen sam but anglal, tu džas pali integracija romani. Ali akana manđel te ćerel i Evropa reintegracija, amen sam pala goda, ni mangas te keras reintegracija Romenđe, manga te ačhavas kaj Roma te aven ando goja phuv, savi džan, kote te avol len lengo bešipe, lengo pasaporto, lenđe dokumentora te aven, ako sem andi Germanija, i Germanija te del ma muro dokumento. E golese phena phralalen kaj mora te, našti te tradol len, beš ćerda trajo, 25 beš, 30 beš andi Germanija, he avol lese Abschiebung, te tradol len, džatar tuće ke Srbija. Pa našti te ćerel gova. Ibrahim, pokušinava me paralelno e doktoreja normalno te uključinav le, i adaleske ka mukav tu ponekogaš korkori hari, me ka našav taro displej, odnosno tari kamera, ali adava na značinela deka na sijum da te me šunava tu, ali pokušinava te pomožina, kerela pe lafi taro 68 beršengoro doktori, znači mora hari tehničko pomoć te da le, neli? Ja, ja, normalno, normalno. Isi amen jekh pučiba, isi amen, odnosno jekh, ajde te vakerav sar pučiba, adava tano o Branislav Jovičić, ko srpsko pišingja. Gospodine Gušani, recite našim gledaocima da ćemo imati po prvi put u istoriju Roma centralnu televiziju i radio na evropskom tlu i imati obrazovanje, novinare, reportaže iz svih evropskih zemalja gde se Romi nalaze. Tačno, čitava, jake me zahvalimo e phralese, o Branislav Jovičić, ov si jekh žurnalisto romano, ov avol kataro Švedo, haj si amen vi fakultativno kaj završisade fakultet novinara, amare Roma, o Baškim Redžepi si amenca, o Rade Vučković, pindžarde sa novinara purane, kaj ćerena buči ane Radio Televizija Srbije, eks Jugoslavije, thaj kaj sesa, thaj but, but, but pindžarde manuša so sesa pale medije. Tačno ka avel amen amare medije romane, so kote ka avol amen informativno centro, sar kaj phendem, amare televizije, ka roda te informirin amaro narodo, se dikhen kaj si amen blokada. Blokada, e Romen naj len pristup ke bare medije gadžikane, kaj te keren o vorba pale romani populacija. Naj len pristup. Si len jekh baro blokada, dali katar amare manuša, so si pe pozicije, dali katar i governmento. Ni manđen te phenen. Sose ako amen ikla sar aktivistora te phena so čačipe, onda von našti maj ka ćeren pili buči gova so. Keda sem ko čačipe, keda sem ko čačipe, me sar akana hari, normalno, novinari mora hari te te khuvav hari i javer strane da, pa adaleske, dobro, akana prema tari ti perspektiva, sar bi, soske si amen trin IRU, soj o problemi akana pana štarto avela amenge nesave javer organizacija. Zar potrebno amenge duha? Najpotrebno te avel amen, phrala, trin IRU. Jekh IRU si amen registririmi ani Srbija, momentalno si o Zoran Dimov, o šerutno, vov si kote registrime, lesi organizacija si ani Srbija. O dujto IRU si amen akhardo, IRU 1971. To berš. Da, si ki Hrvatska da, mislim. Na, na, na ki Hrvatska, vov si registrime andi Austrija. O šerutno si o Dorin Čoba. O trito IRU si amen ani Litva, o šerutno si o Nordmund Rudojević. E, akana kala trin šerutne, a me sema sa viceprezidento ko Dorin Čoba, sostar kana mulo lesko dado Florin Čoba, leste sesa o pečati, leste sesa e dokumentora, katar okova čačutno IRU so sasa, haj lesko čhavo o Dorin Čoba, akharda amen te ćerel o kongreso ani Rumunija, ani Sibiu. Haj me sema kote alosardo katar amare phrala, katar e 17, 18 države so avile, me sema sar viceprezident palo Dorin Čoba. Haj o Zoran Dimov sasa le, vov sa alosardo sar premieri. Me phendem phralalen, amen našti avol amen premieri manuš. Premier, kan ka avel amen amaro država, amaro governmento, premier te ave, mora te avel tu ćiri vlada, ćiro manuša, ćiri ministrora, ćiri gola, ali dobro, me ni manglem te dav ano konflikt, hajde dikhlem kaj džal ano džungalo smer ili Richtung džungalo, kaj džal ano pravco džungalo, haj me palo goda me crljem palpale, se dikhlem kaj o Zoran avilo ano konflikt e Dorinosa, e Čobasa, a o Zoran manđela te dža me leste, te lesa te putra jekh IRU, me phendem na, phrala, me ni mangav pala kala buća, dikhav kaj si. U međuvremenu putralo vi jekh IRU ani Litva, e kote si o Nordmund Rudojević, o Stahirovo purano lideri kaj sasa po ma anglal ano IRU, o Veljko Kajtazi, e vončile pese kola manuša, so šaj sesa anglal, ma anglal se kola buća, me godolese me phendem kaj akana si potrebno te putaras amen jekh organizacija, sose holamni si i Evropa, holamni si, sose von našti dogovorin pe, trin IRU-a si amen. Ja, golese phenol Evropa, amen ni da tumen jekh cent, džikno tumen ni dogovorin tumen. E, da, da, mo pučiba mro, Ibrahim, mora te, mo pučiba akana ka te konkretizirina hari. Te šaj amare dikhutnenge i mange da normalno te objasnine, soske trin, sar alo ko trin. Pa najlen sloga, me mothodem tumenge, najlen sloga. Naj sloga, phralalen, e golese ćerde me ćerav o IRU, okova me ka ćerav o IRU, okova me ka ćerav o IRU. E golese ćerde trin IRU-a, kana đele te aven prezidento, prezent Evropaće, avol o Dorino pire manušenca, sar delegacija, phenol me sem čačutno IRU. Avol okova, phenol me sem čačutno IRU. Avol okova, e manuša san, phenol so sikava dilimos. Katar kala trin IRU. Dobro, akana sar mangea, dobro, e Unijake, akana za Evropska unija, sar mangea tu te objasnine, ili sar isi tumen, ajde te vakerav, sar i strategija tumen ka koristinen te šaj te objasninen deka tumen sien odola so šaj stvarno čačipnaske te razlikujnen tumen taro IRU, taro kala trin. Phrala Sevguli, me, amen dinđam amari strategija, sar ka phendem tuće, amen si amen e rešenjora, goja neka avel amari normalno amari tajna, amen phendam o elaboratora, amen phendam vi maj but si amen, amen but, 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 but ideje so ka da Evropa, ali gova mo ka čhol amari tajna, amen roda katar Evropa te primol amen, te ćeras lenca vorba, svato, lafi, te ćeras, te bešas po astali, amen lendar ni roda love odma, amen ni trubun amen love, amen roda bući pale romani bući. Pale romani pučimatar, ka ačhile strategija, te phanda varesave puntora, sostar irinen Romen andar Evropa, sostar bičhalen len pale na gola thema. Ako ćerda trajo 25, 30 berš andi Germanija, ani Italija, ani Rusija, ani Australija. Von tradel len palpale. Kola čhavore so bijandile andi Germanija, A von len poteškoća pire thema. Von naj len hape, naj len pipe, naj len khanči. E golese phralalen, bare problemora si, me džanav jekh situacija, nane ma jekh, po maj but situacije, kate ande Germanija si manuša po 22 berš, po 30 berš, so si purano, 22, 23 berš, ali naj le nikakvo dokumenti. Phenol lese, dža ando Kosovo. Sostar te džal goda čhavo ando Kosovo? Ov si kate bijando. Ov si kate, si lesi dokumentacija. Lesko dad, lesi daj, 30, 40 berš kate. Haj, den len pasaporto germansko. Vov, faktički, vov, phenen, o zakono si 8 berš te avel, kana san kate stranco, kana san aver manuš. Si zakono kaj tu te le čo dokumento, germansko ili austrijsko ili bugarsko ili italijansko. Ali sose manuš si bijando kate, 22 berš si le, haj naj le nikakvo dokumento. Haj manđe te bičhalen len palal. E goda si o problemo so phenav me, phralalen, kaj potrebno si te čhas o pučipe, o pučipe kataro statusno pitanje, te čhas o pučipe, sostar e Romen manđen te traden len palpale, haj mangas te phenas, o trito buči, amen te odluči katar e Roma. E goda si amaro rešenje so mangas te keras e Evropasa. Mangas amaro kabinet, phrala. Te avel o Rom gote, te avel amen šov, efta školovane, doktora, profesora, aktivistora, so si džangle, so ćerena 20, 30 berš buči, pali romani buči, te ćeras amari zurali strategija. Da, da. Ola direktno, kaj ka džan transparento e love, kaj ka ni džan. Amen sam gola kaj odlučilisara, amen sam gola kaj te phenas, amen sam i Komisija Evropači pale romani pučimatar. Amen ni manga e gadženđe, ali e gadže te pomožin amen. Sostar, von si sar eksperto, amen palem ni manga te durija tare gadže. Aj te avas partnera, te avol amen amari baza, banka podataka, te džanas tačno so si tu ćerdo pe amare narodosa. Amen ni džana, stvarno ni džana, nisavo broj sam amen. Da, da. Ibrahim, agjaar, prvo selam kerava e Redžo Babo, ole isi le jekh pitanje, kova so mangela te pučel, o pitanje lesko glasinela. Šaj li jekh pitanje, dali tribul te dobil pe romane dokumentacija, amenge, Romenge, save dokumentora ko ka garantil, baro pozdrav. Av sasto, Redžo Babo, me svatisardem potpuno čiro pučimatar, tačno si kaj si na romane dokumentora, phrala. Amen ka ćera o elaborat, ka ćera o popis stanovništva. Znači, te avol amen amaro popis, tačno, sode čhavre, sode ternimatar, sode puranimatar, sode džan ande škola, sode ni džan ande škola. Kova ka avol amen, amen. Amen ka phena Evropače. Ako tu san ćeres trajo ande Germanija, ka phena Beispiel, primer, onda amen sam Evropače manuša, Evropako Rom sam, sostar mangas Evropako dokumento. Savo, i Evropa te priznail amen sar nacionalna manjina, minoriteti romano. Kana sam amen minoriteti romano, taj apartheid, apartheid znači manuš bi dokumentengo. Mora te del tu dokumento. Mora te del tu gova dokumento so beše ani Germanija, so beše ani Australija. Golese, phrala, amen ka ćeras kava pučimatar, direktno Evropasa, ko si ka dikha savo organ ćerel kala buća, ta te e Roma te proglasi pe sa apartheid. Apartheid znači manuša kaj naj le iripe ande Kosova, kaj naj le iripe ande Srbija. Von našti akana, ako si muro dad bijando ande Srbija, a me ćerdem trajo 40 berš ande Germanija, vaj ande Austrija, akana te phena, džatar tuće khere, a mure čhave sa bijande si ande Germanija ili Austrija, taj naj le nisavo dokumento. Von ni džanen as srbikani čhib te keren svato, a ni džanen as kosovski, šiptarsko te keren. Ibrahim, super, soske već 40 minuti siem ki programa i isi amen doboka but pitanje so mangava hari te kratina, adaleske me izvinava, ali mora te dža podorik, znači, amare pitanjencar, nekoja saste o phralja, normalno, lengere pitanje uvek me lava ko obzir, em dava len odma te šaj te odlučina, odnosno te odgovorina ko lengere pitanje. E, akana kere lafi taro fondija, neli? Normalno deka tumen mora te ol tumen isi fondija. Ta bi te šaj akava sa so navedingjan len te anen ko than. Pa, dobro, save fondija ka oven akana la? Vamo, phrala, akana ka phenav tuće, akana momentalno i Evropa manđel te del 10 milijarde pale romani populacija, ali akana si o problemi kaj 16 milijarde manđel te lel len o Open Society Fond, manđel te lel len o Otvoreno društvo, ano Berlin, so sasa dži akana ani Budimpešta, gola so kerde i dekada. Sar kaj si jekh phral amaro gote kaj ćerol katar Roma, o Željko Jovanović, kaj o Mensur Haliti. Okola si samo duj Roma so keren gote andre bući. Okola si sa gadže phrala. Haj von akana roden te len 10 milijarde eura. Gola si phralalen but bare love. Amen ka das predlog, ka das decizija, ka phandas jekh decizija amen andar amari organizacija, ta ka bičhalam lil, kaj gola love te štopirin pe, ta amenca te ćeren svato e Romenca, se pala gola Otvoreno društvo, naj e Roma, naj len zor, naj len moć, naj len khanči. Numa von prezentin pe sar Roma, ali naj Roma. A šundam sar kaj phenda amari phen i Daniela Hamidović, andar lajfora, kaj phenda gola si phrala, sa gadže, a prezentin pe sar Roma. E amen mora te ćera štop, te ačhavas goja bući, te džanen o čačipe, kola 10 milijarde te den pe ane trin maj bare organizacije so si, sar savene organizacija si te ulaven e love, 5 milijarde, na primer, amari organizacija, 5 milijarde aver organizacija romani, 5 milijarde o IRU, taj te ćera sa phrala ke te anes bući, te phanda o problemo romano. Me misliv kaj koja si bari cifra, 10 milijarde, me misliv kaj šaj te završi sa i buća. Te avel len lačho trajo, lačhe ćhera, lačho životo, te aven amare čhave ande škole, te ni džan pe droma, te ni džara lenđe, ajde, akana si korona, ajde te bičhala sadaka, te bičhala donacije. Na phrala, ajde te zaposli amare manušen. Ajde te keras produktivno bući, te putra lenđe firme, te zaposlin pe, te avel len lengo krediti, te ćeren pe ćhera korkore. Ma sikave manušen uvek te da len po jekh mačho te hal, svako džive te inđara le. Nego, ajde te dikha, te sikava le sar te ikalol vo korkore o mačho. Sar te zaradi vo, se adika akana. Amen mora te phaga o neradni genetski kod, kaj phena. O neradni. Bi, kaj gola kaj naj len, si but džene kaj soven pe se. Na, bo, avol o socijalno. So ka džava ni bući. Ni isplatil pe manđe te ćera bući, sostar si ma 10 čhavere, la manđe 500, 600 evra, so ka ćera bući, a mi plata 300 evra. E, kote si negativno razmišljanje. Nego amen, vi te keras aver gando, kaj te ćeras bući, te avol amen amaro zdravstveno pitanje, avol amen amare čhavoren, džal i renta, avol amen socijal fazikenum, avol amen sa. Kana džas ko te aves maj phuro, ave tući penzija. Će penzion. Agja, amen socijal, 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 pa dosta ma maj phralalen socijal. Akava problemi, Ibrahim, akava problemi isi ma sekole me gosteja. Znači, sekoj jekh taro političko sektori, keda, mande i tano gosti, znači, i uvek isto keraja lafi deka trebela, znači, adava genetsko kod te phagel pe, te šaj amen više te dža angle, trebela amare čhave te džan angle, amare škole, hem ret reda javera bukja. Isi amen jekh pučiba, agjaar. Pučel o Daniel Bos, so pozdravinava le ko akava momenti, znači, oleskoro pučiba tano, puč soske adava na rešingja pe pred 20 berš. A te da dende pare Romenge. Bravo, phralea, me pozdraviv tu kale dromesa, Daniel Bos, av sasto so pučipe, tu šukar čutan, sostar na ćerdam. Našti sardam phrala, sas amen, but bare krokodilora, so čorde e romane love. Ka mora te vaćarav kova, amen ka roda vi goja, sose e revizija, kaj đele e love, sostar, ni troši sar e transparentno, ane romani investicije. I dekada, voj ćerda katastrofa, kova sas meripe e Romengo. Voj ni ćerda bući transparentno pale romani. Voj ćerena sa, jekh asfalteripe e dromesko, ali nani romani mahalava, nego paški romani mahalava, so džan e manuša, so naj Roma kotar. E, phenen aka amen ćerdam e Romenđe. E gova si gova phrala, so but mukle e love pe gadže, ane gadženge vasta, taj len sa len provizija, e Romen, taj čute pe se ande poska e love, akana amen sar aktivistora, so sama paša lende, von našti sa te la, amen te dišina. Sostar, von phanden amenđe amare droma. Ajde be, von phenena sa, e gadže, dikh, Ajde dogovorin tumen, na primer, ma te vaćarav e alava, akana ko ćorda, ko ni ćorda, me na sem kate inspektori te džanav. Ne, ili ne, ni potreba, savo nešto, ali me nikad na džava ko odova te nekoj te Na, nego me phenav e phralesko pučimatar. Soste ni ćerdilo, soste phrala ćordinisale romane love. Kratko i jasno, ni džele transparentno e love, se sa bare krokodilora. E akana avini nevi generacija, nevi reforma, nevi struktura, neve manuša, so mislin aver gondo, na te ćoripa. Dosta ćorde, phrala, ego da. Da, i o pučiba da ake pišinela amenge o Daniel Bos deka adala krokodilja panda dživde. Znači, džuvde su i mrdele dosta stipe, ali amen ka roda i revizija. E revizija ka roda Evropa. Agjaar, Ibrahim, sar prvo pozdravinava sa amare dikhutnen, posebno džala jekh pozdrav, znači, dži ko mo amal hem mo kolego Ibi Šeno, a ujedno normalno dži ko Orfe Alijevski, kova so i akale momenteste pozdravinela tut, hem pozdravinaja amen da isto e Orfea, ujedno isto Karmen Efao. Znači, akale tane me kolege. Agjaar, kerela pe lafi 16 milijarde pare. Akale tane bari cifra. Ibrahim. 16 milijarde tani jekh cifra kova so but problemija amende ko Roma ka završinen pe akale parencar. E, akana o pučiba i tano, trebela te peren ko šukar vasta ili pa te oven, znači, te džanel pe kote džana akala pare. Ko 16 milijarde, amen džanaja deka isi, postojnela isto Sinti Cigojna, pošto tu, neli, vakergjan isto deka ola da amare, znači, sar Sinti. Kozom ka oven ola akate involvirime, ko kerela pe lafi tari akaja bari cifra pare? Ja. Av sasto, ka phena, amen ka phena ka štopirisara. Neka čhene love andi Evropa, sar ka phenem, te avol amen, sar i Big Brother, vičel, ka džane love, revizora te aven, tačne, čačutne, thaj so džan direktno investicija ane romano populacija, ane romano trajo, so ćerdo pe. Znači, ne mora te džan, a amende ne mora e love. Ali šaj te phena, okej, amen ka beša akate ko kabinetu, tumende si e love, amen ka dža ko tereno, normalno, te avol amen amari plata, amaro kova, a ne mora, phrala, man te del ma 5 milijarde, ako ni manđola Evropa. Ali šaj te phenen, šaj te phena zaedno, hajde ka te džas, na primer, za Češku, te ulavas 2 miliona evra, za Rusiju, 5 miliona, za Tursku, 4 miliona evra. Te ulavas gola love, te das len ane romane organizacije, kova si len, savo si len baro, baro, sar te phenav će, poverenje, si len čačutno pača Rom, kaj si stvarno, kaj si len bari organizacija, bari ekspert, ane amare informativne centrora, thaj gova informativni centar te ćerol bući transparentno e Romenđe. Te ćerol transparentno, znači, te mukha len na pi vlada, i vlada na, sostar, naj sem zadovoljno, vlade ćeren e strategije, len e love e Romenđe, nacionalno programora, haj ni ćeren kanči, phralalen. Von investirinen an pire buća, e gadže. Nego te mukha len e Romenđe. Ko romano nivelo, e opštine, e komune, šaj te aven amenca partneri. Te aven pomožin amen, ali amare lovenca, našti te odlučisaren. Dobro. Amen ka dalen, amen dalen apetit. Da, razumingjum, objasningja me, verujnava isto deka amare dikhutne da akava razuminge, akava i tano jekh baro zalogaj so tumen akana, znači, mora te vakerav tari mi strana, tari mi perspektiva, tano jekh baro zalogaj so tumen akana tumenge but len, znači, lelen tumenge but buti upra tumende ili but obaveze, me mislinava deka 16 milijarde na dena pe tek tako lako. I taro Evropska unija da, znači, nane ola deline. Ali akava ka mukha le agjaar prvo, pa ka dikha amen so ka ovel podorik akale 16 milijardencar. Ama mangav te phenav još te amare phralenđe, kaj kala kaj dičhen amen, kaj te aven upoznato. O George Soros investirisada ane Roma, sar dekada, e akana ma ov manđol te pherol po bonus, manđol vo palem te lol 16 milijarde. Ako investirisada investicija sa 5 milijarde, ov akana ka lol pese trin droma, štar droma maj but, phralalen. E goda, amen mora te štopiri. O George Soros, me ka avel sasto pese, pire manušenca, amen ka ćera, amen sam gola so prezentina, 17, 18 miliona, sa ka phena, ano cela Evropa thaj Balkan. I onda mu pučena amenđe. Amen kava jekh vrsta manuša so prezenti legalno 17, 18 miliona. Ta amen ka roda pučimatar, te ćeras, sar kaj phena, ka ćera e prezidentosa, ambasadenca Ujedinjenih nacija, Konsilio Evropako, amen ka ćera svatolenca. Da, amen da. Ka roda. Ibrahim, isi amen jekh pučiba taro mo kolega o Ibi Šenoh, pozdravinela tu normalno hem o pučiba leskoro i tano akava. Kova o cilj so ka ovel 22. ka anel pes platforma e Romengi ili samo mreža e Romengiri ko sveto koja ka ovel dujto IRU? Na phrala. Znači, na phrala, naj te avol dujto IRU, me ni mangav te avol, me mangav te avol platforma, thaj reforma e manušenge. Ali mora, Ibrahim, mora te svatina deka o manuša našade hari poverenje. Normalno kaj hasarde. Akava znači o pitanja ma te iklol akana deka, Na, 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 na. Me isto hasarde mo poverenje. E godese akana dikha, kaj te ćeras nevi platforma, nevi reforma, neve manuša, stvarno kaj si manuša politično adekvatno, kompetentno, a diče kaj me kaj phendem, amen naj amen fondora, amen naj amen ništa, amen das love amendar, te čidinava phralalen. Amen ćera love, ćera buči bi lovengo, volonteri, se sostar, volonteri sema ake berš, berš. Thaj me ni mangava akana te barvardija pale Roma, nego mangav te barvardon muri populacija, te avol lengo trajo lačho, te džal o čhavo andi škola čisto, uredno, a džive te hara te phenel, dikh bre, kava phral amenca ćerda, kava o kako, amaro ćerda lačhe buči e Romenđe. Thaj ka aven zadovoljno vi tumen e ternimata. E golese me phenav, kaj ma te dikha so ćerdilo, ajde te dikha akana so ka ćerdol. Ma te dža. Dobro, ama sa te, Ibrahim, akala pitanja ka oven uvek, znači, bez razlika kaj ka dža, uvek, akala tane legitimno pučiba i agjaar da, znači, me akava, mora te ćera amare temeljora, amari baza mora te ćera la phralalen. Na sar o IRU, na sar o IRU, ni mangav te ćera sar o IRU buči. Kratko i jasno. Da. E, akana isi ma jekh pučiba. Amen ka dža podorik, nadinava deka o Eno akaleja ka zadovoljinel pe ili na, ali amen džaja podorik amare pučibaja. Znači, amen panda našti doktore nikako te uključina le. Akana, keda pučlum e Sinti Cigojna, akana o amare phralja akate pišingja soske Cigojna uvredine e Romen, akate ki Germanija vakerela pe bašo Sintos agjaar. Znači, adava agjaar vakerela pe, a verujem deka pobaro patrioti našti ovena mandar, soske me borinava ma isto za anticiganizmus. Ili pa, kaj te menina, a na, ma te ovel više anticiganizmus, nego antiromanizmus. Pa so inela but pošukar ko avdisutno vreme. Akava već amen interno isto so Karmen e Fau pokušinaja te promenina, hem e Allaheskere nave, inšallah, ka promenina, te šaj, na te vakerel pe više anticiganizmus, nego te vakerel pe antiromanizmus. Amin. Znači, poviše vremea phirela amenge. Ja, dali ola nešto ka oven akana akatare o, te vakerav o Sinti, da, dali ola da ka oven isto umešime ko akala pare ili sar? Phrala, amen phendam, amen ka ćera transparentno buči, kaj te ćera vi Sintonenđe, vi Romenđe, sa khetanes buči. Vi lenđe te das lengo so kotor e tortako, vi akale Romenđe so pripadin. Znači, o kotor e tortako ka dobil vi amare Roma, vi e Sintora. Na te uladija. E godolestar amen si amen bare problemora akana, thaj dži akana so sasa purane problemora, sostar ulade amen pe duj vrste. Sar ulade amen? E sar akana ano Kosovo. Aškali, Egjiptijan, Roma. Phralalen, di so ćerde amendar. Katar jekh nacija ćerde pese trin nacije. Aškali, Egjiptijan, Roma. Amen sama anglal goda za ani bivša Jugoslavija, sa ka phena, amen sama sam phrala Roma. Thaj ov dičhol amen. Ali akana, dikh akana von čhute amenđe trin alava, e sar akana kate kaj si Roma on Sinti, thaj akana von ulaven amen. Sose koja sa e vrsta politike. Sar ansar savi tema, ansar savi države, si kaj ćeren e lenđe agenta buči, politički, so ulaven e nacije maškar pe, phralalen. Soste, jekh si le rezultato, a okola naj len rezultato. Me, jer ti saren ma, me mora te vaćarav istina, se ulaven amare narodo, sar ani Evropa, vi ano Balkan, sar ano Balkan, vi ani Azija, sar ano Azija, vi ane sa e kontinentora so postojini pe kaja lumija. Golese i vi trubul te ava go džaver, thaj maj, te ava maj haranese lende. Sostar? Te daren amen so manga amen te ćera. Na von so manđen amendar te ćeren. Znači, na ano amaro ćera te ana amenđe amen gospodarore. Nego thaj o Rom ka ćerel bući e Romenđe. Kodolese me phena, phrala, kaj von ulade sar kaj phendem tuće, ni džanav dali ašundan, adži. Da, da, šungjum, šungjum. Me probinava paralelno, Ibrahim. Me probinava paralelno panda e doktore nekako te čhivan, mada ipak 68 godišna čovek. Me objasninava akana amare phralen. Agjaar, dali tano potreba trito dekada romani te ovel? But akana direktno ka pučav. Striktno pučav tut, phenav tuće odgovor definitivno na. Na, na, na. Dekada si katastrofa. Katastrofa. Me maj anglal trubul te ćera, amen te ćera o elaborat, o popis stanovništva, te ćera so trubul amen, te ćera si strategija, te avol amen nacionalno programo, te avol amen sa e buća te mukhel pe dži ko lokalno samouprava, regionalno, ta onda te avol po nacionalno nivelo, ta onda po evropako nivelo. Znači, amen sa bura so ka mukha tele. Na te ćera o ćher, o ćher mora te ćerel pe kataro temeli, našti ćere le kataro o krov. E kava si i dekada. E dekada đeli sa obratno ćerela bući. Da, da, pa dali već duj isi amen, akana trito dekada, na džanav dali potrebno. Naj sam, naj sam za. Dobro, agjaar, o Ibi Šenov panda jekh pučibe isi le, vakerela: reforma i but baro lafi, gospodi Gušani. Ali tu sian sine delem ki uprava, delo, valjda, hem ki uprava taro IRU, kote so but bukje iklile ki površina hem ale nedorazbiranja em konfliktija. Dali adaleske mangea te ikljove nešto nevo, kova nane te ovel dujto IRU, ali o kredibilitet, mislinava, tano but slabo ko Roma za tumari ideja, ali takozvana reforma. Dobro, jekh mišljenje taro. Kova si lesko mišljenje. Me slažima lese mišljenje. Sar savo si le lesko mišljenje. Ali e rezultatora ka mothon, e bući ka mothon, phrala, dali sam amen čačutne, dali naj sam. Agjaar, agjaar. Znači, definitivno, vakerea, trito dekada nane amenge potrebno. Na, dekada si samo te barvardon e gadže. Dobro. A me džanava adava taro iskustvo deka kate isi manuša, amare Roma, kola so i tane po 20 berš, po 30 berš, hem nane len dokumentija. Ajde, te dikhav, sar tu mislinea, sar bi primer, akana već, ako tumen uspostavinena asavki jekh mogućnost, te ovel amen amaro evropsko, amen vakera ki Germanija, ajde, znači, internacionalno, te ovel amen amare organizacija, onda trebalo i o problemi te rešinen akale Romengere. 20, 30 berš akate, a nane len lila. Me ćerdem svato, ćerdem vorba pala koja problematika, me palem ka ponovim amare phralenđe, amen ka ćera Evropasa dogovor, sar te phenav, te ana jekh decizija, jekh, kaj amare Romen te ni traden len an pire thema so avile anglal 20, 30 berš. Nego te, von te vodin pe apatrid kate, sostar, bijande lenđe čhave, lenđe unukija si kate, lenđe škole si kate, von ni ćeren svato maj srbikane, ni ćeren svato maj vorba šiptarski, ni ćeren svato maj vi romane. Von ćeren svato germansko. E, onda mora germansko vi lila te den len, ili talijansko, ili kanadsko, ili save goda, ćere kaj će god ćere traju. Amen ka roda katar Evropa goda, thaj mora gova te prihvatil amen, se but te dženen vi prihvatisade anglal, ko 1974., 5. godine, prihvatisade kova način, thaj vi akana mora te prihvatil amen sar apatrid, apatrid akhardo pe manuša bez države. Amen sam bez države, amen manga, a kaj džan amare Roma, gothe te den len dokumentora. Nama maj te džan. Ali normalno, ako si 10 berš, 15 berš, 20 berš, 30 berš, pa onda pripadile vi o dokumenti gole themesko. Amen ka roda te prihvatil amen sar nacionalna manjina Evrope. Evrope, na samo ane amare thema nacionalna manjina romska. Na. Sostar, amen prava te avel amen amaro europarlamentarco ani Evropači Unija. Znači, ano Parlamenti Evropa, kote dola amaro Rom, kote te aven amen 20 Roma, 30 Roma, kaj si te avel amen amari politička partija, so ka kera, kova andari Makedonija te glasile Romese, te džal o Rom te avel ani Evropa ko parlamento. E, kova si amaro cilj. Me ka kratinav tu uvek, me izvininav prethodno, ali, znači, si amen pitanja i adaleske mora te da prednost hari amare dikhutnenge. O Orfe Alievski pozdravinela tu em pučela. Phenela, u stvari, na o Sinti na dikhena amen e Romen, lenca sos ola mislinena da on tane pošukar amendar. Amen o Roma trebela te kera e Romenge buti, a na e Sintuzenge. Šun phrala, me sem kale pučimatar, amen džikno avilam ki ideja, kaj te avas jekitane, te avas zaedno, vi e Sintora, vi e Roma, dželo manđe but vreme. Kava si po angluno drom, andi istorija, kaj aven Roma gurbeta, so aven Roma čergara, so aven Kaldaraša, so aven Lovara, so aven Sintora, so aven razno Roma, pe sa sasti lumja, ujedinisajlam, ćerdilam jekh, 30 države, phrala, i vi te ava bahtale, te del amen o Del sastipe, te del amen zor, te avas jekitane, jekh. E godolese phenav tuće, me khasarden but vramo, khasarden but nerve, te avav dži ke kova pozicija kaj amen mora te avas jekitane, taj mora te keras jekitane bući. Te ni mudarel amen o gadžo, sar kaj mudarda amen ko holokaust, sar kaj mudarda amen ano dujto maripe e lumijako. Agjaar, me mora akana ko duj bukja te kerav, znači, hem pokušav te Interesantno, interesantno. Amare Romenđe si interesantno. Hem pratine, ali dobro, ko uspena, naj problemi, naj problemi. Ja. Agjaar. Dobro, savo komentari taj decizija šaj te phene e Romenge, sar te keras i inicijativa palo miro protesti, palo mirno protesti, ando celo Evropa, hem ko Balkan. Palo pučibe policijakoro, so marena amare terne čhaven ande Makedonija, Slovaka i Francuska. Primer, akana jekh, so dikhljum ko socijalna mreža, jekh 14 beršengoro čhavo, mardo sine tari policisko strana ki Francija. Akana nane vrska soske, dali akana krivično delo ov kergja, na kerela uloga, me smatrinava deka napravdinava Romen kola so kerena krivična delja, ma kova tano lično mro jekh mišljenje, znači sekoj jekh trebela te ovel odgovorno pe delonge, ako kerela krivično delo, ali te maren le, agjaar, sar amen so dikhlem ki slika, sar so dikhlum, te ne tu odoleske. Phrala Sevgul, me sem golestar protivno kaj marde amare čhave, se kova si ipak si čhavoro, 14 beršengo si, 14 beršengo, a me šaj te phenas kaj kova nit Roma te ćerdol pe katari strana e policijaki, ta amen mora te avas jekitane, ta rodav katari sa e Roma, ane sa e thema, te ćeren mirno protest angle ambasade e Francuskaće. Sostar, kova si amaro romano čhavo, so desisajlo lese, ako čorda, okej, mangla te čorol gova motori ili gova skuter, lese si isto zakoni, šaj te kaznisara le na neki način aver, ali našti te mara le, te mudara le, te phaga le si lubanja, te avol le traumatološki problemi, te o čhavo te avol invalidi doživotno. Sostar kova čhavo našti ka živil, no, sar normalno čhavo, sar normalno manuš, nego ka avol le posledice palo gova. E golese phralalen, mora te ćera mirne protestora, mora te ćera, te roda sar savi them, an sar savi država so si protiv amare čhavore so ćeren, ane Makedonija, e policija uštada amare čhave. Kova si amaro čhavo, romano, mora te da zor, mora te vaćaras e governmentosa, pale sa e thema, kaj te ačhaven kava, ili te golen policija so ćerde kala buća, automatski te kaznin pe, te plus te čutin andar bući, da te odgovorin krivično prijava, te avolin te odgovorin pred sudom, da te džan phanle, ako trubul. Ako manđe važil o zakoni, te važil vi lenđe o zakoni. Isti način. E gova, pravo. Da, da. Ja. Agjaar, kere lafi normalno taro ravnopravnost, trebela hari ko Roma da vič ki romani populacija isto ravnopravnost te kol, neli? Keda keraja lafi taro ravnopravnost, ki tumari akana organizacija, dali isto ka oven mogućnostija džuvljali te khuven isto ko organizacija, dali isi le ista pravija ili isi tumen već? Si amen, phrala, ja bi kale but organizacije kaj si džuvlja, so ćeren po džuvlikano pučimatar, ta vi von ka aven prezento an kaja organizacija, amen ka ovel amen amare odborora, save bući e bućake, savo, na primer, odbor palo hakajpe e Romengo. Ka ovel amen odbor za obrazovanje, za edukacija, ka ovel amen odbor za zdravstvo, odbor za žene Romkinje, odbor, znači, ka ovel amen sa amare odborora, ta gova odbori ka ćerel bući. Amen, von ka ćeren bući, phrala. A o uži kabinet, katar e organizacija ka ćerel vorba, ka anel e decizie e bare manušenca. A akala, von ka so si ane odborora, von ka ćeren pravo bući, vi an pe thema, a vi ane organizacija amari. Eko da si moro. Znači, ako samo 70, 80 džene, sar savone ka ovel lesko bućatar. Na primer, ako sem za obrazovanje, me ka džav manđe ano odbor za obrazovanje, phrala. Eko te ka ovel amen amaro prezidento katar odbori, e šerutno katar odbori, ta ov ka ćerel amenca bući. Ka dikha, da. Znači, si amen amaro manuš, si amen e kulturako, si amen palo edukacija, si amen palo sastimasko bući, si amen, znači, but buća, e golese, phralalen, kaja organizacija manđol te ćerol bući transparentno, transparentno, sa zajedno, savorenđe si bući, kogod manđol, hajde bujrum, putarde vudarase tumenđe. Agjaar, Ibrahim, akava sine, hajde te vakerav hari o pošukar delo taro amaro intervju, akana mora hari te khuva i normalno pod kožu. Znači, dali sian spremno? Hari. Nema problema. Znači, mora te ova verno i okole manušenge kola so normalno i mangena te džanen i javera da bukja. Znači, tu sian sine ki Hrvatsko, ajde objasnin tu. Ki Hrvatsko sian sine 25 berš već ko e Romengi kerea sine buti. 20 berš, 20 berš, tako da. Ja. Prema mri informacija 25, ali okej, 20 da. Okej, šaj, ako den ma maj but radni staž, me ka prihvativ, nije problem. Ali. Agjaar. O pučiba i tano 8. april. 8. april. 8. april. Internacionalno Ja. Priznamo, znači, sar amaro dive. Romano dive. Mo pučiba i tano sar dikhea tu odova. Me dikhav gova but zanimljivo, me zahvalima gole manušenđe sosesa 8. aprili 1971. berš, kana sasa angluno kongres ano London, thaj kana avile 18 države, golese si amen po romano kotači, romano rota te phena, točno, golese si amen 18, 16 prečke. Znači, dikhem kola kaj si e prečke po rota, kova si 18 države so priznajsade, kaj te avol 8. april, amaro džive romano, te avol amen amari himna, amaro flago, amaro, znači, zastava, te vaćarav duj trin vorbe sose te razumin vi aver Roma, te avol amen amari himna romani, znači, dik, o dželem, dželem avilo kotar, avilo amaro flago, a thaj sar nacija sam Rom dobisada. Najviše cigan, nego te avol Rom. O 8. april si amaro maj baro prazniko, romano džive, internacionalno, so prihvatisade le Ujedinjenih nacija, e anglune Roma so ćerde angluno kongreso ano London. Ego dova, phrala. Dobro. O dujto pučiba i tano mro, amen džanaja deka adala manuša kola so već i tane, znači, ko romano pučiba intenzivno involvirime, džanena deka 2. avgust, znači, ine jekh baro zločin ko Roma. Ko samo O 2. avgust, o 2. avgusto si, sar te phenav tuće, pogrešno, pogrešno so ćerde kava džive te avol amaro džive za, kaj phena, memoracija, komemoracija, kava si džungalo, džungalo džive, thaj me phenav kaj bitno si te promenila pe, ali pošto Evropa anda kaj o Holokaust te avol komemoracija za Auschwitz, mudardile majbut se 500 milioni, 500 milje džene Roma, Sintora, thaj vi kola sese andar i Austrija Roma, andar i so kova, ali me bi molinava sa, ali ako šaj, ali akana našti možda, se naj o vreme, 2015. godine prihvatisada i Evropači Unija, gova džive te avol komemoracija 2. avgust. Sostar kova sa krajem juli, a naj sa 2. avgust. Sose sem protiv pala gova. Sose pala gova 2. avgusta priznajsade e Hitlere, priznajsade le sar kancelari te avol, mo phral. Amen ujedno vi slavi vi lesko džive, kaj ov te avol kancelari, kana mulo gova o generali kaj sasa andi Austrija, te prihvatisada sar kancelar te avol o Hitleri. E golese kava manđe nikako naj manđe dži ko ilo, ali neko anda kaja decizija, kaj 2. avgust, kaj te avol za Auschwitz, okej, pošto prihvatisade. Dobro, mera, adava ki mi rešaža čitingjum, adaleske akana dikhlum, manglum te džanav tutar sar tu bešea, znači, sar prema tri, te vakerav taro tro aspekti, sar tu dikhea akava, ja, akava. 5. novembar, dali nešto vakerela tuke? A šun, phrala, 5. novembar amende ani Hrvatska vakerel manđe, so, ani Hrvatska, ali nane sa e tema, sostar katinde naj priznajme kova 5. novembar, romano čhibakoro džive. Kova si samo prihvatime samo ani Hrvatska, a manifestacija si sar kao za celi svet. Pa naj i Hrvatska, za celi svet. Kova sa ideja katar amaro deputati, so si ano parlamenti e Hrvatskako, lesi ideja, so ćerda alavari, so ćerda vareso, ni džanav, kova si lesko problemi, ali majbut kaj naj sam zadovoljno gole dživesesa, sostar but Roma andi Hrvatska ni razumin so si romani čhibako, sostar si živin, kote ćeren trajo vi Bajašora, vi Rumuncora, vi kaj prezentin pe Roma, kaj vodin pe sa Roma. I onda von ni razumin amari romani čhib, nego phenol, so si kava, pa amen kaja čhib ni razumi, nego se 10% si amare Roma kaj ćeren trajo ani Hrvatska, a okola si sa pomešano. Sa, na primer, Bajašora, Rumunora, thaj Vlahora, Vlaški i akagja. Hvala. Dobro, ali naj sem zadovoljno. Dik, me sem zadovoljno, kana sa e tema, amen, ana e odluka, e decizija, kaj te ćerdo pe, ane sa e države, an gova džive, te avol amen amaro džive e čhibako, kova si jekh identitet romano, ko ćerol pala kava bući, thaj amare profesora, amare lingvista, amare etnologora, te ćeren svato pala gova džive, kova si but pozitivno. Ali, našti anol samo jekh dženo koja decizija. O veliko. Dali tu kergjan lafi, me mora akate odma te pučav tu, dali, pošto tu pendžarea tu e doktor Trajko Petrovski, dali, pošto ov i tano, neli, antropologi, etologi, istorija, ja, neli, ov isto tano, te vakerav, doktorijati tano za pravniko ki, na samo dova, nego doktori tano ki nauka. Doktor, profesor, va. So vakerela ov akana baše i romani čhib? Vo vaćarol kaj si gova lačhe, thaj gote sa vo sar doktori, sar profesori, vo tačno, vo manđel te del decizija, ali na 5. novembar, phrala, 5. novembar, kova ni značil kanči, kova si lesko, pitaj Boga, lesko rođendan ili lese čhavengo. Pa do, našti, ali akana, ali adava manuš kova so sine, te vakerav, tumaro deputantni ko, ja, ki Hrvatsko, ipak, ako anda nešto e Romenge, znači, me smatrinava deka trebela negde te priznajna. A šun, me ni vaćarav, sa e aktivistora so si e Romen, so ćerde R katar Roma, me prihvativ lengo kova, lengo baripe. Ali naj ma kanči protiv gova Rom, protiv o Veljko Ketazi, ali si ma protiv lesi bući, so ni ćerol bući transparentno Romenđe. E gova si ma, samo te vaćarav, aver kanči ni vaćarav, sostar o Rom ćerol majbut pese se e Romenđe bući, ćerol neke igralište, ćerol nešto aver, a e Roma ka meren bokhatar, phrala. Naj len trajo lačho, naj len životo lačho, naj len kanči, vov dol pe gođi, ke mule, džala ani Uštica, džala ano Jasenovac. Alo bre, me sem džuvdo, ma naj ma so te hav. De ma man te hav, ma dža ke mule, okote ma džar ma. E gova me sem, len love, phrala, pe mule. Kratko i jasno. E gova te vaćarav. Dobro, akana Ibrahim, mora, znači, te ova te ujedina amen. Akava deliba, akava nikad nikoj na uspengja, akava tano jekh skromno misliba mro, deka nikad nikoj na uspengja ako pojedinačno džala nisave druma. Tačno. Celo sveto svatingja jekh, deka mora te ujedininen pe. Tačno. Ajde, iskreno misla akana, ama iskreno mangava te šunav, so mislinea amen o Roma hem ujedinjenje. Dali tano moguće? Phrala, amen ujedinisajlam. Akava si o dokaz. Tranda države aven, phrala. Amari ujedinjenje si kate 23., 24., 25. juni. Kava ka ovel istorija. Nikada ni avile majbut si akana države. Tranda države, phrala, romane reprezentativno ka aven kote. Tranda, 60, 70, 90 aktivistora. Pa kova zar naj kova rezultat kaj manga te ujedini amen, te ava phrala, agjaar te ava phandade. Pa kova si mungro ilo, kova si mungro barvalipe. Niko ni ćerda kava. Uvek dikhasa, tu san makedonsko Rom, me sem kosovsko, ajde te ulade. Na bre, von ni džanen kanči, amen džana pošukar, okova dano, pa zamisli sar, čergarsko Roma, zamisli sar, Kaldaraša, zamisli sar, Lovara Roma, si sa amen sa. Pa zar naj kova ljubav, zar naj kova romano ilo, kaj te, kova i vil amen te ćeras baro, baro barvalipe, te ćeras zaista, zaista ani istorija kava najsa. E, golese Ibrahim, ujedinjenje gata. Potpuno, potpuno, potpuno sijum tuja, me isto, akala lafija akana so potvrdingjan len, me isto zapečatinava em potvrdinava deka trebela i valjani agjaar te ova. Mo pučiba tano te irana ma hari, 20 berš sijan sine ki Hrvatsko, znači, inan, sijan sine e Romenge te vakerav zastupno, neli, sar šerutno. Ja. Ajde te irana amen 20 berš. Ja. Te ikala jekh bilanca, pa te dikha so uspengjan tu sar te vakerav akana šerutno. Šaj. Šaj, phrala. Me sem agova manuš so ćerdem bući pali strategija romani. Ćerdem bući pali strategija. Me sem agova Rom so džavasa pe terenora direktno kontakt pale Roma. Me sem agova manuš so ćerava lafi e gradonačelnikonenca, Bürgermeister. Me sem agova Rom, ma si ma sa dokaz, me ni vaćerav mandar kava, me sem agova so dinem ki vlada e Hrvatskači o elaborat o romano. Me sem agova, phrala, so buten e Romen, sa so trubisarda len o phrali Hristo Isuse. Ni dikhlem savo Rom si, ni dikhlem dali si barvalo, ni dikhlem dali si čoro. Samo dali si le pravo te dobisaro. Ćerdem, phrala, but asfaltiranje e romane. Ćerdem elektrika, priključenje. O paj, si ma dokazora, phrala, den an mo Facebook, Crveni kotač Loli Rota, te ka dičhen korkore, phrala, si emisija Klopka akhardo, ka dičhen televizijska, gadžikani televizija, so kerdam emisija, te ka dičhen korkore so vaćara me, te so ni vaćara. Znači, uvek sem ma kritičari za vladu. Kritika dinem po majbare institucija ani Evropa. Kana avela sa Evropa, me sem ma majbaro kritičar te so vaćarava sa. E golese, phralalen, si ma vi rezultatora pala mande, si ma but dženen so bičhaldem ke škole, stipendije so ikaldem lenđe, romane, so džane čhave so završinđe, si ma so kerdam programi katar osposobljavanje, te osposobi terne čhaven, te aven zavarivača, te aven, na primer, te aven len kaj škola, kaj zanato, so džanen te keren, e golese, phralalen, ćerdam but, but, but. Vi gola kaj naj san ani škola uopšte, kaj ni džele ani škola, vi len uključisardam ano program, te avel len sar večernja škola, danas sutra te ni phenen ek analfabetci. Golese, phralalen, ćerdem bući, maksimalno, samo but projektora, kataro predškolski odgoj. Znači, anglal prpajni džane čhave andi škola, me sem ma angluno so ćerdem lafi, vorba ćerdem e ministronenca za obrazovanje, za edukaciju, taj so čhutem te džan amare čhave romane e gadženca ando Kindergarten. Znači, te džan ano asilo, kaj phenen italijanski, a ka phena ano romano predškolski odgoj, kaj te džan e gadženca. A na te putara ke Roma, ano geto, te avol amen pre školsko. Na, ova nima. Dali sine adava isto ki Hrvatsko, znači, ako jekh maksumi, romano maksumi, isi le, te vakera, jekh prosečno ocena 4,1, dali džanea deka lenge nudinela len i država stipendija? Ja. Džanav. Džanav. Koja si amaro programi so ćerdam amen bući. Amari strategija si. Adaleske me džanava deka tumari programa i adaleske samo te posetinav, anglal 10, 15 berš kova ćerdam amen. Znači, amen samo adava so kreatisadam i bući, sar trebul te da, sar te da, te vazda o svest romano, sar te džal gova čhavo ani škola. Hajde ka da le stipendija. Pa amen sama gola so ćerdam. Dajte mu stipendiju, pa gova čhavo ka džal ani škola. I agjaar ćerdam kova problem, o ministarstvo prihvatisada, eke dan danas, adžive, dži adžive, sutno džive, von len pi stipendija o čhave. Vi ani maškarutni škola, znači vi ani srednja škola, nema veze dali si le ocena 5 ili najle, vov ako džal ani škola, vov dobin stipendija, phrala. Vi ani maškarutni škola ćerdam. Da, da, da. Da. Dali džanljan deka akate ki Germanija, deka postojnela isto mogućnost, adala maksumija kola so isi le procena, te vakerav, ocenka taro 4,1, deka oleske da isto šaj stipendija te, kova kerel pe, te del pe. Samo romanenđe ili sar te phena? Ja, naj sam protiv, amen mora te ćera, vi kolenđe se dikhan, e romane čhave džan samo završin osnovna škola, taj ačhen bez oberu, naj le mamaj više te džal, nego mora te potakni, te džal dalje, te avol le kobor avsasto, taj me mangav te phenav kaj vi lenđe trubul te da, te vazda lengo svest, te da len te džan ko beruf, te da len stipendije, te da len gova so trubul te da. Dobro, amen ki stipendije isi amen normalno but akate tačke koja so amen da probinaja akate ki Germanija te amare maksumenge normalno maksimalno te pružina, kote so ka oven lengere stipendije osigurime. Ali, znači, ujedno mancar o Karmen e Fauda isto koja keda tačka mangaja te dikha dali si mogućnosti amare čhavenge, amare maksumenge te del pe. Ko seko slučaj, šteta so me, ki mi šteta našti nikako ine doktoreja nekako te khuva ko ala, te vakera tehnička problemi te završina. Kerela pe lafi taro 68 beršengoro manuš i adaleske nekako našti sine te uspejnav te mukha le ki programa. Kad bi ovel sine ov, me smatrinav i džanava deka ka ovel sine isto, znači, istorisko, ka ovel sine amen but pošuže informacije taro Roma, amen ko javer prilike ka dikha pale te uključina amen, em ujedno te uključina amare doktor Trajko Petkovski, kote so poviše ka vakerela amare romane istorijatar, znači, pretežno lafi, ipak ov sar antropologi, neli, najšuže informacije šaj te dobina asavke manušendar, hem te koristina asavke manušen dži kote i tane dživde, te šaj leskoro džandipa normalno amen da te ukoristina amen, odnosno amare manuša te ukoristinen. Me smatrinava deka adava ka ovel jekh zaključno lafi. Ibrahim. Ja. Amen siem negde 1:23 minuta, znači računava 7 minuti, jekh te kvaš sati, me mislinava deka dovoljno avdiveske. Ko javer prilike ka kera poopšto lafi. Me bi dav o lafi ujedno normalno tuke, sar gosti, so bi tu apelirinea ko amare dikhutnenge, Romenge, so bi tu dea lenge akana sar jekh, te del len jekh, kova sar šaj te ponašinen pe ili so trebela te keren ili te aven tumende ili već. Ake sar phenava, phenava, lačho predlog si ma ka phena jekh gndo lačho te dav amare phralen, kala so si akana izbora, dikhav kaj si ani Makedonija izbora, ani Hrvatska si izbori, ani Srbija si izbora, so biron pe manuša te aven pe gola fotele, te aven bare manuša šerutne, te aven prezidentora, te aven ano parlamentora, te aven ani institucije e država. Mi jekh muro predlog si, te phenav lenđe, phralalen, Den tumen godži so senasa, ma den tumen godži so sen. Nego ma dičhen te aven, kan ka aven angoja pozicija, te bistaren amare Romen, nego i vi te pomognin amare Romen. Tumen si tumen, jagja si jagja tumare plate si tumen. Tumen primin katari država tumare plate. Nego mučen putarde vudara, sa e Romenđe e organizacije, te aven ke ministera, te dobin pe projektora, e romane organizacije te ćeren ke tane bući. A tumen sar deputatora, te premenin o zakoni, se tumen sen zakonodavna vlast. Tumen našti aven izvršna vlast. Tumen našti aven Deda Mraz, Sveti Nikola, taj vi te aven amenđe sadaklije. Na, as misionara, as Papa Franjo, nego tumen te ćeren tumari bući, sose sen predložime. Tu san za Evroparlament ili za parlament u Makedoniju, onda ćer bući ko parlamenti, phrala, le o dokumenti, taj čitosar, so te promeni, savi tačka, savo članak, da te promeni ano zakoni. Ili te de nevo zakoni, ki socijala, ko zdravstvo, so maj lošće te avol, e Romenđe te avol lengo dokumenti. I taro lečenje. Ako phena go. I onda, tuće te avol informacija, katar avral, so trubul te ćere tu, ando parlamenti. A kale so sine organizacije, von si sar vrsta institucije, amen aver institucija naj amen, phralalen. E Roma, romane organizacije. Pa mukle phrala, mukla čolesko projekti, mukdo le i država love, te ćerol gova so manđol te ćerol. Te uspil, te jekh mahala, te investiril pe ari mahala, te ćeras e čhavorenđe, e džuvljanđe amaranđe, jekh lačho trajo te avol. Pa džikana bre phralalen kada ano melalipe, bi pajesko, bi strujako, bi godolesko. Ma bre phralalen, ma te ćera. Godese phenav kalenđe deputatora kaj si ano parlament, te aven parlamentarco, ali čačutne, i lesa te aven. Na, o, me sem manđe kote, me ka ćera manđe e ministreja, ka ćera manđe bući, ka la manđe projektora, ka ćera me, sostar si ma vi ma organizacija, agjaar si amare deputato si le organizacija, isto, so ćerel bući palo piro interes. A vov si samo najfigurativno, ali vov vodilo organizacija e Kalisara. Agjaar ćerol amaro deputati, taj vov lol e baraj projektora, amenđe čhol barikada, kala aver organizacije, taj naj len prava nisavo projekti te dobinen. E golese phralalen vaćarav tumenđe, me molima tumenđe sar jekh lideri romano, kaj sem aktivisti ak 20 berš, te avol tumen cara ano šoro godži, ta te ka aven ke kola pozicije, te den tumen godži, se ćiro čhavro, ćiri familija, si la so te hal, ali kova čhavo andi mahala, naj le so te hal. E goda den tumenđe gando phrala. Se amen džara te la i čhuri, taj, kaj phendo pe i viluška te ha manro, ali okova ani mahala adžive naj le, o manro te lol anova. E golese phralalen, ma te ćer dija bednikora, po te ava pravo lidera, te prezentija amare narodo, te ni perava amare narodo angle gadže, te avas jekitane, te ni naša jekh avrestar, te avas ujedinime, te ako me, tu džane maj lačhe se ma ideja, pa hajde te prihvati či ideja. Ali ako me džanav, pa mo phrala te ćera zajedno bući. Evo ma ti o cilj amaro. Evo ma. Ibraim, te podsetina samo deka 23., 24. 25., neli sine ki Austrija? Agjaar. Šaj mangea nešto isto, odote te vakere nešto kratko. E phralenđe, kava si prvo angluno drom ki istorija so ćerdam amen. Kava ni ćerda koni, na ka phenav, pa zahvalima sa amare phralenđe, vi andar Italija, vi andar Austrija, vi andar Nemačka, vi andar Češka, Poljska, Bugarska, Rumunska, Albanija, znači, sa e države, dži katari Indija si amen manuša, so dena amen podrška, so ka aven amenca, ako ni avol neka problemi za putovanje, ali ka avol amen dokumente, ka aven amen amare tri štar televizije, medije, kote Al Jazeera, ka avel romane televizije, ka aven medije katari Italija, ka avol amen but, but, but lačho program. Da. Phralalen, trin džive si amen kote, te raspravi, te avol Evropake manuš, te aven ambasade, e konzulatora, znači musafirija, te aven amen, zaista sem zahvalno so prihvatisade amare phrala, te ava amari ideja, te ava, te tane, te ava jekh, taj but sem zahvalno so veruin ankava pačajpe so ka dža angle. Samo agjaar mora te dža angle, kana vas khetane. Kana vas jekh, jedno, thaj mora te dža pe jekh pravco. E golese phralalen phena, dikh amare phrala dena amen komentara, bravo, Zoki, tu smo svi zajedno, av sasto vi tu phrala eneska taro Italija, znači e phrala amare lidera, aktivistora, žurnalistora, pravnikora, juristora, znači vi, džuvlja, vi sa aven ki amari organizacija. Mandar jekh selami savorenđe mangav, e gvaći mo phral, aven saste. Ibraim, jekh ka obećinav tuke deka amen sarine ka dikha, hem ka pratina ti buti. Inšallah te uspejne me akava, poželinava sa amare Romenge, kova kerela lafi taro amare organizacije, da. I ko seko slučaj, znači, akava me, ubedlivo sijum deka nane to posledno intervju, nego ka ovel amen i podorik da intervju, pa posle ka ovel amen i rezultatija da te dikha, znači, sar nakhlja 23., 24., 25. o kongres, hem ujedno ka dikha i podorik, normalno sar ka kere buti, hem so ka ovel. O gradinena manuše, gradinena o fakti, o delja, neli? I amen merinaja manušen samo ko delja. Agjaar, agjaar. Znači, lafi amen sarine džene te kera, ali o delja trebela te sikava. Agjaar. But ov sasto mandar so, znači, sijan sine avdive mo gosti, mangava tuke, hem te familijake, a ujedno i te sorabotnike, te kolege, kola so tu podržinena tu, so mangena tu, so i tuje tane uvek, mangava sa najšukar tumenge, srekja, baht, hem, inšallah te promeninen nešto e Romenge. Inšallah, ja Rabbi, a vi tuke manga but baht, but sastipe, te familijasa, pozdravi sa amare phralen, ki sasti lumija, ki Evropa, ko Balkan, thaj sa, mangav tumenge but baht, hem sastipe, amen sam tumenca, mangav tumen tumaro gušani. Amen sasto. Ov sasto, ov sasto, Ibraim Gušani. Pozdrav isto dži ko, ma te bistra, amaro doktori o Trajko Petrovski, kova so našti sine, znači, te uključina le ki programa, ali me ka khuvav ko kontakt le, ka pokušinav nekako te šaj te ana le pale, te šaj poviše te šuna le. Vaver prilikende ka dikha te ana le. Znači, jekh seljami, jekh pozdrav dži ko amaro doktor Trajko Petrovski, isto mandar, Ibraim Gušani, ov sasto, pana jekh puti hem dži ko dikhiba. Dži ko dikhiba. Pozdrav mandar dži ko sa o kolege tre, normalno. Pozdrav. Prijetno. Agjaar. Pa ke, dikhutnalen, akava sine, znači, amaro phral, kova so, znači, obećinela but, hem ka dikha, me nadinava ma deka ka uspejna, znači, i ko Roma da te ana jekh šukar rezultatija. Ko kerela pe lafi taro Ibraim Gušani, već manuš kova so isi le dosta i te kako, isi le, znači, iskustvo, već 20 berš sine, šerutno ki Hrvatsko, hem isi le iskustvo, me nadinava ma deka sa akava ka ovel sar so obećingja, hem sar so šungjem akate, ko seko prilike, mangava tumenge, jekh ov sasto baro te dav tumenge, kova so tumen, tumare komentarenca, znači, podržingen akaja programa, hem ujedno uvek sien verna mancar, oven saste ko komentarja, mangava tumenge jekh šukar rat, mangava tumenge te oven saste veste, hem te dikha amen dži ko javera prilike, oven saste, prijetno.